Sin sibh. An-diugh, tha mi air bhioran. I'm excited. Tha mi air bhioran. Agus tha mi air a' chia cuideachd. Thuirt an stiùiriche rium gun robh mi gus ionnsachadh mun dùthaich ùr, mar a th' aig daoine air. Alba Nuadh. Nova Scotia. Alba Nuadh. Agus gun robh mi a' dol a ghabhail bàta. A chàirdean, cha chreid mi nach eil mi a' dol a Chanada. That's a classic double negative. Cha chreid mi nach eil. I don't think I won't, so I will. Mar sin, tha mi ann am Malaig. Malaig. Feumaidh gur ann an seo a tha mo chuairt a' tòiseachadh. Saor ma-thà an toir am bàta sinn chun a' phuirt-adhair. 'S i Sophie Stevenson an neach-iùil agam. Dannsair agus neach-teagaisg aig a bheil ceangal teaghlaich ris an sgìre seo. Tha dannsa air a toirt air feadh an t-saoghail. A-steach an loch-mara, àite a tha falamh de dhaoine, tha fiadh-bheatha gu leòr mun cuairt. Sophie, càit a bheil sinn a-nise? Uill, thàinig sinn suas Loch Nibheis agus tha sinn a-niste ann an Stòl anns na Garbh Chrìochan. Nach toir sinn sùil mun cuairt? Glè mhath. Chithear tobhtaichean, old ruins of houses, tobhtaichean ann an iomadh àite. Seo dìleab nam fuadaichean san sgìre. 'S iomadh eilthireach, emigrant, eilthireach a dh'fhàg. Tron 19mh linn, rinn teaghlaichean agus coimhearsnachdan gu lèir eilthireachd thar a' chuain. Ann an Alba Nuadh gu sònraichte, rinn iad dachaighean còmhla, stèidhichte air na h-aon seòrsa coimhearsnachdan a bh' aca ann an Alba. Tha thusa air a bhith a' rannsachadh an eachdraidh teaghlaich agad fhèin. Dè na lorg thu? Bha mi gu sònraichte toilichte a dhèanamh a-mach gun robh maighstir-sgoile dannsa san teaghlach agam. B' e Alasdair MacIllÌosa, bràthair mo shinn-shinn-shinn-shinn-sheanmhair. 'S e dannsair a bh' ann an Alasdair MacIllÌosa, 's e dannsair a th' annad fhèin. A bheil thu a' leantainn às na ceumannan aige? Uill, ann an dòigh tha, agus tha mi air mo dhòigh glan gun d' fhuair mi cothrom ceumannan ionnsachadh de sheann dannsa a thàinig tro na ginealaichean bho Alasdair MacIllÌosa gu Mairead NicIllÌosa, a tha beò ann an Ceap Breatainn an-diugh. Glè mhath. Uill, tha mi a' dèanamh fiughair sin fhaicinn. Tiugainn. An-diugh, bidh Gàidheil a' dol a-null 's a-nall eadar Alba is Alba Nuadh, agus tha cultar a' cumail nan ceanglaichean sin beò. An drochaid eadarainn, mar a chanas sinn ris, the bridge between us, an drochaid eadarainn. Sophie, bha sin mìorbhaileach. Ciamar a tha e a' faireachdainn a bhith a' dannsa anns an àite a tha seo? Seo a' chiad turas agam an seo anns an àite far an robh mo shinnsirean a' fuireach, agus tha e dìreach sònraichte. Tron àite fhèin is tron cheòl is an dannsa, tha mi a' faireachdainn mar gu bheil mi a' dèanamh ceangal ri mo dhùthchas. Tha e air a bhith na urram dhòmhsa a bhith an làthair airson an dannsa-ceum fhaicinn. Tapadh leat fhèin. Taing mhòr. Tha Sophie air mo mhisneachadh. Is dòcha gur e seo an dòigh fhèin chun dùthaich ùr. Dè do bheachd? An dùil am faighinn fhèin an cothrom siubhal air feadh an t-saoghail le mo dhannsa? 'S dòcha gu Alba Nuadh, eh? Abair e, coltach ri ailbhean a' dannsa. Uill, cha chreid mi gu bheil gu leòr urram ga thoirt dhomh mar dhannsair. Mar sin, tha mi a' toirt mo chasan leam agus mo bhrògan dannsa. Joy, cuiridh mi thugad cairt-phuist. Fuirichidh sibhse air tìr. Cumaibh a' dol leatha agus an ruig sinn Alba Nuadh.